Qanoruumi uani sapaatip akunnerani nutaarsiassaatigut saqqummiutilerpakka, isiginnaarluarisi. Inatsisartunut ilaasortap Jens Napaattuup angerlarsimaffigiallakkamini aneerasaartarfiani isertortumik videomik immiussaareerluni aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Siumumilu siulittaasoq Erik Jensen politiinut unnerluutigaa. Angerlarsimaffiup eqqissisimatinneqarnissaanik innarliinermik nikanarsaasoqarsimanerarlugu Naleqqami politikeriusup tunniussinermini tunngavilersuutigai. Tunumi kingullermi kisitsiqattaarneq taanna takuarput. Naleqqamit Inatsisartuni ilaasortat Inatsisartuni upernaaq manna ataatsimiinnissamut ullormut kingullermut piareersaleruttorput. Ilaasortalli ilaat uuma qaammatip aallartinnerani angerlarsimaffigiallakkaminiitilluni aneerasaartarfimmiiniitilluni oqaluussaqarnermi nalaani videomik immiunneqarpoq. Toqqaannartumik Erik Jensen naalakkersuisoq Inatsisartunut ilaasortaajutigisoq politiinut suliassanngorlugu tunniuppara. Tassani isumaqarama eqqunngitsumik toqqaannartumik uanga pineqarlunga misigisimagama. Aalisarnermut inatsisissamut suliaqartoqarnerani Inatsisartuni pingajussaaneerlugu oqaluuserisussanngorpaat aalisarnermut ataatsimiititaliap sulinerata nalaani paasissutissanik ingerlatitseqqiisoqarsimanerarlugu saqqummiussisoqarpoq unikkallartoqaraluarlunilu. Siumup Jens Napaattooq Inatsisartuni ataatsimiititaliamit paasissutissanik ingerlatitseqqiisimanerarlugu Inatsisartut siulittaasoqarfiannut naammagittaalliutigigaa Naleqqameersup nammineerluni KNR-imut maajip 14-ianni uppernarsarpaa. Jens Napaattuumut Inatsisartuni siulittaasoqarfimmiit allagaq malillugu Napaattuup aneerasaartarfimmini Polar Seafoodimi qullersat ilaannik oqarusuaatikkut oqaloqateqartoq marlunngornermi maajip arfernganni mobilimik videoliarineqarsimasoq tunngavigalugu suliassanngortitsisoqarsimavoq. Taannalu Inatsisartut siulittaasoqarfiat suliareerlugu pisuunngitsunga taamaattoqanngitsoq uppernarsareerpaat. Taamalu pineqareerluni eqqunngitsuusorigamiuk politiinut suliassanngortitsivoq. Nammineq eqqartuussisutut inissittuartarnerput ingasalerami aamma ingammik uannut aatsaat taamaaliortoqalinngimmat naammagalugu killiliisariaqarneq killiffiusimammat taamatut iliortariaqarlunga misigisimallunga tunniussaqarpunga. Inatsisartunilu ataatsimiinneq pissutaalluni suliassat aatsaat naammassitseeqqaarsimallugit tunniussinerminut inissiinini nassuiaatigaa. Inatsisartunilu ataatsimiittoqarnerani ingammik aalisarnermut inatsit pingaaruteqaqisoq sammineqaleruttortoq Inatsisartuniit anisikkallarneqarnissaanik anguniagaqartumik tunniussaagaluarnini innarliinertut nalilerpaa. Nukik tassunga atugassaraluarput annertoorujussuaq naanikuuarput aammalu suliamik ingerlatsineq taamatut nukinnik atuiffiununnarnani atorfinittatigut annertoorujussuarmik aningaasatigut sunniuteqarpoq, taamaammat innarleerujussuartutut inissiffiuvoq, uggornarpoq politikkikkut sammisat qitiutinnagit taamatut eqqartuussisutut periuseqartarneq ingerlatileriataartarnera taanna aallaavigalugu suliaq aamma uanga tunniuppara. Politiinut unnerluussinermut tunngatillugu Erik Jensen apersorusussimagaluarparput. Inatsisartunilu ataatsimiinnermi ullormi kingullermi suliassat amerlavallaarmata apersorneqarnissamut neqeroorfigineqarnini piffissaqarfiginagu KNR-imut oqaatigaa. Kokaini 200 grammi nunatsinni tuniniarneqarsimasuuppat 100.000-ilikkuutaanik nalilik Kalaallit Nunaanni Politiinit arfininngormat arsaarinnissutigineqarpoq. Arnarlu 51-inik ukiulik anngiortumik eqqusseriaraluartoq ukiuni sisamani qaammatinilu arfinilinni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarluni. Arnaq Danmarkimiit nunatsinnukartoq maani Kangerlussuup mittarfiani ilanngaaserisuni unitsinneqarpoq. Arnap kokaini 200 grammi nassataminiitillugu anngiortumik eqquteriarpaa. Taamaaliorsimaninilu nassuerutigimmagu aqaguani, tassa sapaatiummat, pineqaatissinneqarpoq. Kokainimillu 200 grammimik eqqusseriarnini pissutigalugu ukiuni sisamani qaammatinilu arfinilinni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarluni. Eqqartuussut pitsaalluinnarpoq, tassannga ikiaroornartunik sakkortuunik nunatsinnut anngiortumik eqqussuineq ilungersunarluinnartumik isigineqartoq takutinneqarpoq. Aammattaaq suliaq taama sukkatigisumik aalajangiiffigineqarsinnaanera naammagisimaarnarluinnarpoq. Arnaq 51-inik ukiulik suli tigummigallarneqarpoq. Taannalu pineqaatissiissutissap aallartinneqarsinnaalernissaata tungaanut tigummigallarneqassalluni. Politiit tusagassiorfinnut nalunaarummi taama allapput. Ilulissani mittarfissuassap 2025-mi piareernissaa naatsorsuutigineqaraluarpoq. Maanna siusinnerpaamik 2026-mi ukiakkut naammassissasoq Kalaallit Airports International A/S paasissutissiivoq. Kinguaattoornerlu Ilulissani nunaqavissut takornariartitsisartut qulingiluaasut suliffeqarfiata Ilulissat Ekskursionsip pilersaarusiornissamut periarfissaliimmat atorluarniarpaa. Ilulissanut tikisartornermi makku takornarianik alutorineqarlutillu qularnanngitsumik assilisaarneqarluartarput. Mittarfissuassaq maanna 2026-mi aatsaat atuutilertussaq timmisartunik anginerusunik miffigineqartalerpat takornariat takornarialerisunik sullinneqartussat imaaginnalertussaammata takornarialerisut pilersaarusiorlutik ulapputeqqapput. Angallassisarpugut imaatigut ukiumi sammineqartartunut annertusaavugut, qanguterianni angallassineruppat, qimussiussineruppat, allatulluunniit ukiuunerani periarfissanut annertusaavugut. Takornarialerisulli pilersaarusiornissaminnut piffissaqarneruleriasaarput. Sanaartugassanimmi suliassinneqartartup Munk Gruppенip Ilulissani mittarfissualiornerminni suliassatik pilersaarutaasumik annertunerunaarpaat. Saniatigullu sulisussanik maskiinallu kingoraartissaanik amigaateqarnertik peqqutigalugu 2026-mi ukiakkut piareernissartik naatsorsuutigilerlugu. Periarfissagut ujartornissaanut imaallaat silaannaqalaassooq. Takornariat silaannakkut tikittut amerlinissaannut Ilulissani takornarialerisut ilaatigut ima najukkaminni ineriartortitsipput. Umiatsiaat taarsersorneqarput ilai arlariinni umiatsiaqartitilerput tassa ineriartorneq tassunga massakkut ukkatarineqarpoq. Mittarfissuassap kinguaattooqqinnera piareersarnerunissamut piffissaliilluaraluartoq takornarialerisut mittarfissuassamut piareersarlutik aningaasaliinikut aningaaserivinnullu taarsigassarsinikut ilimagisaminnit suliassakinnerulissagunik taarsersuinerminni artukkerneqarataannaasut takornarialerisup ernummatigaa. Risiko annertoorujussuaq angallatitigut akisuunik taarsersuilluta pisiortorluta ingerlavugut, uaguugorlu ulluinnarni ingerlatsisartuusugut. Kinguaattooqqinnerullu kingunerisaanik piareersarneq annertusineqarsinnaammat allatigut soorlu unnuisarfinnik sanaartorneruneq piffissaqarluarfigineqalersinnaasoq takornarialerisup neriuutigaa. Mittarfiup ammarnissaa ungasilliallammat taava massakkut angallatigut taarsersorsimallutigit ukiukkut tulliuttut marluk tassa aasaq manna aappaagulu 25-mi. Inuussutissarsiorput ingerlalluarsinnaagutsigu suliassaqarluartinneqaruttalu taava misigisimanarpoq 26-mi aamma ukua sammisat allanngulaarlugit immaqa unnuisarfiit eqqarsaatigalugit, taassuma tungaanut saannissatsinnut nukissaqarluassasugut. Sammisamiiginnassaagut. Ilulissani mittarfissualiornerup kinguaattooqqinnera Greenland Airportsip amigartooruteqangaatsiarneranik malitseqarpoq. Nunanili allani timmisartuutileqatigiiffiit timmisartussaalaatitsileruttormata kinguaattooqqinneq ajunngiinnartoq silaannakkut angallannermi immikkut ilisimasalik aamma oqarpoq. Ilulissani mittarfissuassaq ukioq manna piareersimasussaagaluaq aatsaat 2026 naanerani ammassangatinneqalerpoq. Sanaartorneq akunnattoorfiugaluartoq nunatsinnut nunattalu avataanut iluaqutitaqarsinnaanera Jakob Pedersenip erseqqissarpaa. Måske ikke så stor en skade. Mittarfissuassap piareernissaannik kinguartitsisarneq akornutaanngaarnaviarunanngilaq. Danmarkimi Sydbankenimi piginneqataasutinik misissueqqissaarinermi pisortaq silaannakkullu angallannermik aamma misissueqqissaartartoq Jakob Pedersen taama naliliivoq. Aamma naak Nuummi Ilulissanilu mittarfittaasanut atatillugu aningaasaqassutsikkut amigartoorutaasagaluartoq. I øjeblikket, der har flyselskaberne i Europa, altså Europami timmisartuutileqatigiiffiit massakkorpiaq timmisartuussaalatseqaat. Taamaammat Kalaallit Nunaanni mittarfissuassat qaammatini tulliuttuni piareeraluarunilluunniit Europamiut timmisartuutileqatigiiffii nunatsinnut silaannakkut angallassinnissaminnut periarfissaqangaarnavianngillat. Amerikamiut timmisartuliorfissuata Boeingip aamma franskit timmisartorsualiorfiata Airbusip timmisartuisa teknikkikkut ajoquteqaqattaarnerat timmisartussaaleqinermut pissutaanerpaavoq. Ilulissanili mittarfissuassap piareernissaani kinguartitseqqinneq Greenland Airportip amigartooruteqarnerulernissaanik malitseqassaaq. Hvis man lægger en investeringsplan, og man er nødt til Aningaasaliilersaartilluni taamaaliornissamilli killiligaanngitsumik kinguartitsisariaqartilluni tamanna aallaqqaataanili ilimagisaminngaanniit aningaasartuuteqarnerunermik kinguneqarsinnaasarpoq. Taamaakkaangat amigartooruteqarfiulersarpoq. Ilulissani mittarfissuassap aatsaat 2026 naanerani piareerneqarnissaa pilersaarutaasoq Nuummi mittarfissuassaq ukioq manna novembarip ulluisa 28-anni ammarnissaa pilersaarutaavoq. Kommune Kujallermi Demokraatit kommunalbestyrelsip immikkuittumik ataatsimiinnissaannik piumasaqarput. Kommune Kujalleq akileraarutinik A-nik qaammatini pingasuni sooq-katillugit 40 million koruuninik akiliisimannginnersoq aningaasallu sumut pisimanersut pillugit borgmesteri kommunimilu pisortaaneq nassuiaasariaqartut Demokraatit piumasaraat. Qaqortormiivunga. Kommune Kujallermi Demokraatit aalassassimaarput. Aningaasarparujussuupput. Ilungersunartorujussuuvoq inissisimanerput. Ujorminartorujussuuvoq. Kommunalbestyrelsi kingullermik ataatsimiimmat Kommune Kujalleq akileraarutinik A-nik qaammatini pingasuni Namminersorlutik Oqartussanut akiliisimanngitsoq ilaasortanut ilisimatitsissutigineqarpoq. Kommuni 40 millionit koruuninik akiitsoqalersimavoq, taakkualu erniai ilanngullugit 43 millionit koruuniupput. Borgmesteri kommunimilu pisortaaneq immikkut ittumik ataatsimiinnermi nassuiaasariaqartut Demokraatit kommunalbestyrelsimi ilaasortaatitai uku pingasuullutik piumasaraat. Kissaatigalugu aamma oqariartuutiginikuuarput aningaasat sumut atorneqarsimanersut, taamatuttaarlu aamma qanoq atorneqarsimanersut misissuiffigineqassasoq kommunaldirektørimit taamatuttaarlu aamma borgmesterimit. Kommune Kujalliup akiligassariligai aningaasarpassuummata akilerneqartariaqarmatalu kommunip tigoriaannarnik aningaaserivimmut atukkani 25 millionit koruuniniit 100 millionit koruuninut qaffammagit Demokraatit akuerseqataasariaqarsimapput. 40 million qaavatigut aamma taakku akiliinngitsoornerni erniat matussuserniarlugit, uagut Demokraatininngaanniit kassekreditip qaffannissaanut akuersaarnikuuvugut. Okay. Uanilu innuttaasut aningaasaataat pineqarmata minnerpaamik nassuiaasoqarnissaa Demokraatit pingaartippaat. Kommunalbestyrelsimi ilaasortanut taamatuttaarlu aamma Kommune Kujallermi innuttaasut pisariaqartippaat paasissallugu taakkua sumut pisimanersut. Kommune Kujallermi aningaasaqarneq innuttaasut toqqissisimassutiginngikkaat kommunalbestyrelsimi illuatungiliuttut Siumumeersut isumaqarput. Innuttaasut toqqissimanngillat, taavalu aamma tamatuma kingorna taavalu aamma kommunalbestyrelsi neriuutigilluinnaqqissaarpara 100 procentimik paasisat kingulliit aallaavigalugit ilisimatinneqassasoq qanoq killittoqarsimaneranik, qanoq pisoqarsimaneranik. Tamannalu aasaanerani sulinngiffeqartoqartinnagu pisariaqartoq Demokraatit Kujallermi siulittaasuata piumasaraa. Aasami sulinngiffeqarneq pilersinnagu ataatsimiinnissaq ingerlannissaa kissaatigivarput. Inngianangaaramil. Kommune Kujallermi borgmesteri Stine Egede maanna angalasoq ilisimatitsivoq juunip arfineq-pingajuani Qaqortumut uteqqissalluni. Misissuinerit aningaasaqarnermilu ataatsimiititaliap ataatsimiinnissaa piareersarneqartoq taanna aamma oqarpoq. Nunarput naligiissitaaneq assigiinngisitsinngitsarlu pillugit siullerpaamik inatsiseqalerpoq. Tamanna Inatsisartuni amerlanerussuteqartut akuersineratigut upernaakkut ataatsimiinnermi ullormi kingullermi tassa ippassaq akuerineqarpoq. Inatsiseqalernera inuit pisinnaatitaaffii pillugit siunnersuisoqatigiit nuannaarutigilluinnarpaat. Naligiissitaaneq pillugu inatsit tunngaviulluinnarpoq uagut inuiaqatigiittut inuit pisinnaatitaaffiinik eqqortitsisinnaanitsinnut. Taamaattumillu ullumikkut inatsisip akuersissutigineqarnera misigisaq nuannerluinnarpoq. Siunnersuisoqatigiit siulittaasuat Qivioq Løvstrøm tusagassiorfinnut nalunaarummi taama allappoq. Pisiffimmi sulisut 22 suleqatiminnut inuusuttunut mentoritut, tassa siunnersuisartutut, imminut taasinnaalerput. Pisiffik UNICEF-ilu tusagassiorfinnut nalunaarummi ataatsimut taama allapput. Taakkulu sulisunik siunnersuisartutut aatsaat ilinniartoqarnera oqaatigaat. Pisiffimmi inuusuttut suliffeqarfitsinni ineriartorluarnissaannut ikiorniarpagut. Ilinniarnissanut suliffeqaannarnissaannullu kajumissaarlugit. Suliffimmi qaffakkiartornissamut tunngavilerniarlugit. Pisiffimmi inuusuttut suliffeqarfitsinni ineriartorluarnissaannut ikiorpagut. Ilinniarnissaanut suliffeqaannarnissaannullu kajumissaarlugit. Suliffimmi qaffakkiartornissamut tunngavilerniarlugit. Taamaammat mentoreqartitsineq UNICEF peqatigalugu pilersipparput, Pisiffimmi pisortaaneq Per Steen Larsen oqarpoq. Namminersorneq pillugu inatsimmi paragraf 21 atuutilersinneqarnissaanut suliaq pisortatigoortumik aallartissasoq Inatsisartut marlunngormat akuersissutigaat. Naalagaaffinngornissamut suliamik pingaarutilimmik akuersisoqartoq Siumumi Inatsisartuni ilaasortap Kuno Fencker siunnersuusiortoq taama saqqummiussaqarpoq. Inatsisartut aalajangiinerat tunngavigalugu naalagaaffinngornissamut suliassaq pisortatigoortumik aallartippoq. Inatsisartuni ilaasortaq Kuno Fencker Siumumeersoq allappoq. Inatsimmut tunngaviusussamut isumalioqatigiissitap namminiilivinnissamut inatsimmik tunngaviusussamik missingiutini ukiuni arfinilinni sulereerlutik Inatsisartunut Naalakkersuisunullu siorna tunniuppaat. Kingornalu suliassat Inatsisartuniilersut saqqummiunneqarpoq. Naalakkersuisuniillu suliassat maanna arlaliusut ukiamiit aallartinneqassasut Siumumeersoq nassuiaavoq. Assersuutigalugu ullumikkut kalaallisut innuttaassuseqartoqanngitsoq oqaatigaa. Taamaalillunilu kikkut kalaallisut innuttaassuseqarneranik aalajangersagassat suliassanngussapput. Aamma Inatsisartunut qinersisarnermut inatsisip naleqqussarneqarnissaa ilaatigullu aamma nunanut allanut attaveqaatit nukittorsarnerunissaat naalagaaffinngornissamut alloriarfissatut piareersaateqartoqassaaq. Uagut inuiattut illersorneqarnissatsinnut tunngasut ilanngullugit kikkut naalagaaffinngornissamut taasitinneqassanersut aamma qulaajarneqassaaq, Kuno Fencker taama allappoq. Nunatsinni kunngikkormiunik pingaartitsisut qilanaarutissaqalerput. Kunngi Frederik nulianilu dronning Mary juunip 29-aniit juulip arfernat ilanngullugu nunatsinni tikeraalerput. Juulip tallimaani Qaqortumiittussaammata kunngikkormiunik pingaartitsisut qilanaalereerput. Aamma malinnaaguma uuma nalaani. 2014-imi taamani Frederik kunngissaagallarmat nuliani Mary qitornatillu tamaasa nassarlugit Qaqortumiimmata kommunip allaffiata silataani orpilersuinerat kunngikkormiunik pingaartitsisut eqqaamalluarnerarpaat. Suu, tassa uani malinnaavunga taamanikkut. Naatsiivinni imerterisorujussuit eqqaamavakka, taakku mikisuaqqat inequnarnerit taamanikkut. Orpilersuigama uani ikkutaat tallinikooqaat. Nuannerpoq isiginnaarujoorlugu ikkussuurujoortoq. Skal vi bare gå i gang, ikke? Jo. Ukiut qulit matuma siorna taamani kunngissaq Frederik nulia qitornatik tamaasa nassarlugit kingullermik Qaqortumiikkamik maani Miniup Ivalullu orpiuteqarfittaavanni orpinnik ikkussuipput. Orpiit maanna tallisimapput, ukiulli qulit matuma siorna pisut Karen Kielsenip eqqaamalluarpai. Uani imaattutaaq orpiutitaarmata. Nuanneqaaq taamani aamma misigisaq puiunaallunilu. Kunngikkormiunik pingaartitsisut kunngikkut pillugit TV-kkut aallakaatitsisoqaraangat malinnaalluartarnerarput. Tassa sungaagata ullorsioraangata fjernsynikkut malinnaavigisarpakka sungaagataluunniit. Malinnaanngitsoorneq ajorpunga. Tassa aallakaatikkaangata malinnaaffiginnaavittarpakka. Kunngi Frederik nulianilu dronning Mary nunatsinni tikeraarnertik juunip 29-ani Pituffimmi Qaannaami Aasiannilu aallartissagaat pilersaarutaavoq. Ullut tulliuttut Attu, Sisimiut, Nuuk, Narsarsuaq, Qaqortoq, Narsaq aamma Qassiarsuk kunngikkormiunit tikeraarneqassapput. Tassa pissangalereerpunga qilanaalereerlungalu tusarakkit aatsaat taamatut pisoqarniartoq. Pissangavunga nuannaarpunga immaqa kisimiinngilanga qilanaartoq. Ujakkartissuakka aasiit arpalassagalerlugu. Naapitatta siulitik kunngikkormiunik pingaartitsisuunerat kingornussimanerarpaat. Tassa meeraaninniilli aananga aatangalu tamanna kunngikkunik nuannarisaqartuugamik. Tassa taamaasillunga uanga sunnersimannguatsiaraminnga taakku utoqqaat. Utoqqaat taamanikkut kunngikkunik ataqqinnittukuluugamik taamanikkut. Kunngi Frederik sapaatiummat 56-ilisoq pillugu isiginnaarutikkut aallakaatitsisoqarnera Anton Eugeniussenip kingullermik kunngisiorfigineqarpaa. Ja, tassa malittarinnavitsigigakkit kunngik susoqalaarnerit tamaasa. Aamma kunngit inuuissamik aamma malinnaaffigilaarpara. Kunnginngormammi? Kunnginngormat nuanneqaaq. Tassa kunngertaarnikuuvugut. Kunngi Frederiup nuliatalu dronning Maryp nunatsinnut tikeraarnerminni meeqqatik ilagissanngikkaat Namminersorlutik Oqartussat ilisimatitsissutigaat. Inatsisartut upernaakkut ulloq kingulleq ataatsimiinnerat tassa marlunngormat pisoqarfiungaatsiarpoq. 71-inik ukiulik Sivert K. Heilmann imaluunniit naalisarnagu Sivert Carl Heilmann Inatsisartuni ulloq taanna naggataamik sulivoq. Ataatsimiiginngilaarnerani allaffianut pulaarparput. Angut ataaseq ukiuni 35-nngulersuni politikeritut sulereerluni. Aluu, tikilluarit. Tassa ippassaq ullumikkut naggataartussaagama allaffinnguara imaajarakku taava pappiaqqat isertariaata eqqaani. Sivert Carl Heilmann ukiorpassuarni Inatsisartutut sulereerluni ullumi naggataamik sulivoq. Inatsisartut ataatsimiittarfiani siulisarnermini angusarisimasani kingusinnerusukkut oqaluttuarissavai. Nuliaralu taava meeqqagut aakkua angajulliarput. Siullermilli angerlamut nassatassani ima oqaluttuareqqaarpai. K-33 målmandiunikuuvunga ukiut marluk. K-33 siuttunut ilanngutsinnikuuara. Aasaviara, tassa taamak. Angut ataaseq ukiorpassuarni maanna ataatsimiittarfiliartuartarpoq. Aasaviara, aasaviara. Nuannaarsuataaraat. Kammassuara. Tassa suleqatigaara 95-iminngaanniit aamma ukiorpaalussuit napparsimalernera tikillugu. Politeeqatiginikuuara Anders Andreassen. Sivertip utoqqaliarsaalernini malugalugu upernaakkut ataatsimiinneq una naammassippat soraarninngornissi aalajangiunnikuuaa. Kommunalbestyrelsimili ilaasortaaginnarallassaaq. Tassa qilanaarpunga Inatsisartut ulloq kingulleq ataatsimiinnerup naammassinissaa. Taavalu iperaasutut issaanga ukiut arlalikasiit Inatsisartuni sulereerlunga. Kisianni kommunimi ingerlaqqikkallassaanga qinigaaffik naariarlugu sassaqqinnianngilanga kisianni. Manna ataatsimiittarfik Inatsisartunut ilaasortanit isumaqatigiinngiffiusinnaassaqisoq Sivertip naggataamik ataatsimiiffissani ima puigunaatsorsiffigisimavaa. 95-imi aallartiinnarlunga aalisarnermut ataatsimiititaliami siulittaasuullunga. 100 procentimik isumaqatigiillutik Inatsisartut, Naalakkersuisut, kattuffiit susassaqartarmik 100 procentimik isumaqatigiinnerat angunikuullugu aalisarnermut piniarnermullu inatsisissaq. Taanna nuannaarutiginikuuqaara. Aamma soorunami assigiinngitsorpassuit taagorneqarsinnaagaluarput. Sivertip oqaatsini qallunaatut tuluttullu akoortuartarai maluginiartarsimassavat. Suulli uku oqaasinnaarigai. Og så videre, og så videre, oh my God, tuluttullu. Tassa oqaasinnaammat ilaat. Nukarlersorput qatanngutigiinni kommunimi. Arnat angutillu Qaqortumi arfininngormat nukittuneqqusaapput. Tassa aajukkua takusinnaasasi. Kivitaarinerit poorsuillu sioqqanik immikkat unammissutigineqareersut kikkut arnani angutinilu Kujataani nukittunerpaanersut paasinarsivoq. Ajugaasullumi sungiusarluarsimapput. Arnat siulliullutik kiilerpaalunnik kivittaaralutik ima unammipput. Kujataani nukittuneqqusaartoqarnerani arnat aamma peqataatinneqarnerat arnani ajugaasup nuannaarutigaa. Nuannareersuarpara assut nuanneq aamma arnat ilanngunneqartalersut. Oqimaatsumik kivittaarisoqareersoq aamma ima kivittaarineq unammissutigineqarpoq. Taama oqimaatsunik tulleriiginnarnik unammissagaanni arnani ajugaasup sungiusarluartariaqarnerarpaa. Ullut tamaasa 2 timer trænertarnikuuvunga, taamaammat aallussuarnikuuara. Poorsuit sioqqanik immikkat sukkaniulluni unammissutigineqarnerat arnani angutinilu kikkut ajugaanerannut aalajangiisuusoq Kujataani nukittuneqqusaannermi aaqqissuisoq Qillaq Poulsen isiginnaartunut nassuiaavoq. Poorsuillumi ilungersortitsipput. Assut pissanganarpoq. Kisianni ippassaanikkunnillu piareersimareernikuuvunga. Arnat unammereermata angutit oqinnerit oqimaanerillu kivittaaralutik aamma unamminertik aallartippaat. Angutini oqimaanerni ajugaasup sakkortunerarpaa. Nuanneq, ingasak, sakkortoq. Kivittaarinermi 210 kilo iluatsippaa. Ilumut, tassa palaoqik, ila tassa palaoqik. Angutit aamma unammissutit pingajuanni unamminerat kikkut ajugaanerannut aamma aalajangiisuuvoq. Sakkortoqaaq, uku siulliit marluk oqinnerpakka taama oqarsinnaavunga. Una kingulleq sakkortoqaaq. Arnat tallimat nukittuneqqusaammata Nuummiit unammeqataasoq Elisa Madsen nummer 2-nngorpoq. Sara Mathisen nummer 3-nngorpoq. Ajugaasup ajugaanissani naatsorsuutigereersimanerarpaa. Nalunngereerpara ajugaanissaa. Imminut tatigigama, imminut upperigama nalunngereerpara. Angutini 105 kilo ataallugu oqimaassusilinni Angutitsiaq Isaksen ajugaavoq. Oqinnerni Narsameersoq Miilu Uie ajugaavoq. Oqimaanerni ajugaasoq sungiusarluarsimavoq. Sapaatip akunnerani pingasut sisamat tallimat arlallit trænertarama nerisarlungalu ilaanartarlunga. Kujataamiullu siullerpaamik nukittuneqqusaaneranni peqataasut tullissaanut qilanaalereerput. Ajunngikkallartillunga tassa ingerlaterujuinnakkaarpara. Nukkassariartuussuunga. Timersorneq ingerlatariuaannarakku. Imminut unammillerneq iluaqutigisarlugu. Taamaammat ingerlattuaannassuara. Ja. Kujataani ukiup tulliani nukittuneqqusaanneq Narsami ingerlanneqassasoq pilersaarutaavoq. Tamakkuupput nutaarsiassaatigut. Nutaarsiassanik allanik nittartakkatsinni knr.gl-imi malinnaaffigiuaannarsinnaavasi. Qujanaq isiginnaarassi, ajunnginniarisilu.